situasaun be ita ko'alia ne'e, tanba primeiru atu ko'alia ita tenke hatene didi'ak situasaun saida ne'e. Mas ha'u pesoalmente, ha'u buka investiga situasaun ne'ebé akontese iha Alemaña. Kuandu ha'u simu informasaun diretamente mai ha'u-nia email husi joven grupu ida ke bá Alemaña, ha'u kontaktu kedas amigus ha'u-nian iha Alemaña para sira investiga. Sira kontakta ita-nia embaixada iha Bruxelas, tanba ita la iha embaixada iha Alemaña. I embaixada iha Bruxelas hamutuk ho señór ne'e, ha'u-nia amigu, sira mak konsege kontaktu grupu ne'e. Problema saida? Be akontese iha Dubai, ou akontese Alemaña, grupu ne'ebé ilegál, falsu, iha Timor-Leste, bosok ema sira-ne'e, hatete, iha servisu iha Dubai, iha servisu iha Alemaña, ita-nia alin sira-ne'e, oan sira-ne'e, la esperiénsia la iha, la hatene, selu ema sira-ne'e, fó tiha ona 5000 dólares. Maibé kontratu sira hatete ne'e buat ne'e falsu hotu. Entaun, aviza ba joven sira atu hakarak bá liu tuir regras, tuir leis. Iha ajénsia ne'ebé ajénsia ofisiál duni. Iha Dili, sira mak trata buat sira-ne'e. Kuandu sira trata ne'e oin seluk. Grupu be, por ezemplu, ajénsia Encanto, atu trata ba Dubai ne'e sira bá 300. Timoroan 300 maka atu bá Dubai. Mas ne'e liuhusi Encanto. Ne'e seidauk, sira trata hela dokumentasaun ho kontratór Dubai ne'e mai to'o iha ne'e. Ko'alia ho sira, ha'u hasoru sira. I Dubai iha sira regras, leis sira. Dubai sira la halimar buat sira-ne'e. Protesaun ba traballadór sira. Rai seluk, kuandu sira temi rai seluk ba ha'u, hatete lae. Rai sira-ne'e kuidadu. Mas Dubai, mas tenke liuhusi ajénsia ne'ebé lejítimu iha Timor. La liu, la hanoin didi'ak, ema mai bosok ita monu kedas, monu kedas, ne'e akontese. La'ós primeira vez, ne'e uluk kedas mós akontese.